The same day, the chairman of PTI, Nazariati, appeared on national TV channels and disavowed the tickets issued. At about the same time, the Commission also issued an order dated 13 January 2024, directing, important, the returning officers not to accept a political party's tickets for candidates who belong to another political party. Ye order record hai. Therefore, most of PTI candidates withdrew the tickets of PTI and Nazariati and presented PTI tickets to the returning officers. Some of the returning officers placed the same on file, while others refused to receive the same pending the decision of the Supreme Court. This is a factual controversy. Let me just, because it's part of the majority judge, 19.2. Awaiting the decision of the Supreme Court, the Commission extended the time for submitting the party tickets and allotment of election symbols till 12 p.m. That day, the Supreme Court announced its short order at about 11 p.m. on January 2024, whereupon the returning officers, now it's important, rejected PTI's tickets, and by treating PTI candidates as independent candidates, allocated them different election symbols. इस पे झगड़ा है कितनों ने जमा किया था, कितनों ने नहीं जमा किया था. The poll was held on 8th February 2024 and PTI candidates won a large number of seats in the National and Provincial Assembly. These candidates were notified as independent return candidates by the Commission by relying on Rule 94 of the Election Rules 2017 and the judgment of the Supreme Court dated 13 January 2024. ये बहुत अहमियत होगा जब मैं आगे पढ़ूंगा, क्योंकि Rule 94 की explanation है जो ये कहती है कि जिस पार्टी के पास सिंबल नहीं है उसको रिजर्व सीट्स नहीं मिल सकती. तो in the presence of that explanation, the PTI was fearful that it will not get reserve seats. That is why separate section is also there in the Election Act, not on the rules. There is a section for claiming symbol. और वो explanation भी strike down की है majority judgment ने. Election Act और rules है ना यहाँ. कभी उस explanation को किसी ने किसी स्टेज लोअर हाई कोर्ट में चैलेंज हुआ था, इधर नहीं हुआ था. ये आपकी बात दुरुस्त. देखिए, उससे फैसल देखिए ना, उससे आगे चले गए. जब मैं एक लास्ट 4 लाइनें पढ़ रहा हूँ, बस खत्म. आपने इशारा किया, मैं फौरन खत्म कर देता हूँ. जबरदस्त. आज तो पैरा 19 कल आपने अपने ऑर्डर बहुत पढ़वाए हैं. पूरा टाइम आपने अपने ऑर्डर पढ़वाने में बता दिया. पैरा 19.3. The Commission has earlier accepted in 2018 a political party, Balochistan Awami Party, which had not contested for general seats, eligible for the allocation of reserve seat. Therefore, PTI-backed return candidates join SIC, with which PTI had an ongoing relationship within 3 days of being so notified. तो ये बैकग्राउंड था इस कंट्रोवर्सी का कि किस तरीके से ये इलेक्शन से निकला. एक तो इसका इलेक्शन का बैकग्राउंड है जो आपके सामने आया, फिर इसका एक लिटिगेशन का बैकग्राउंड है जो आपके सामने आया कि एक ईसीपी का ऑर्डर है, फिर एक पेशावर हाई कोर्ट का ऑर्डर है, एंड देन देयर इज द जजमेंट अंडर रिव्यू. ठीक है, तो आई कंप्लीट माय फैक्ट्स एज फार एज दिस इज कंसर्न. नाउ let me come to my first point. My first point is, and it's a question which your lordship... First of all, you must explain whether you agree that SIC is not entitled for the reserve seat. I agree with the majority judgment. Which says that SIC is Yes, I agree. And agree that the persons that he joined you were then kept open to join any of the parties. Sorry? और उनका एक इतराज ये भी था कि why these 80% सारे जो इंडिपेंडेंट थे उनको क्यों ना फिर राइट. जी मैं उस पे भी आता हूं, मैं उस पे दिया जाए. लेट मी, तो क्योंकि मैं एग्री करते हैं कि वो आपसे वापस का. बिल्कुल मैं एग्री करता हूं सर. इस मेरी हार में मेरी जीत है सर. Sir, you just said कि you are representing SIC. इधर देखिए, उनके तो आप हर बात जो है तो आपने पहली दफा सवाल पूछा, आपने जैसे ही पूछा मैंने आपको देखा जी.
आप बताइए। जी जी नहीं, आपके ऊपर मेरे ख्याल में जजमेंट में ऑब्जेक्शन आ गई थी कि आप एसआईसी के काउंसिल हैं या पीटीआई के। जी जी। एंड द बेंच द कोर्ट हेल्ड कि नहीं, दोनों का पॉइंट ऑफ व्यू एक है। जी बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। हाँ, तो आपको ऑथराइज किया है पीटीआई ने कि आप उनके लिए भी ये केस आर्ग्यू करें? सर मुझे ऑथराइजेशन की जरूरत नहीं है। देयर आर 3 रीजंस व्हाई आई कैन सपोर्ट। एसआईसी को पता है कि आप उनके बिहाफ पे खड़े हैं, लेकिन उनके इंटरेस्ट के खिलाफ लगे नहीं नहीं, मैं उनके मेंबर्स के इंटरेस्ट के खिलाफ नहीं। आई विल एक्सप्लेन। देयर आर 3 रीजंस। पहली रीजन ये है कि देखिए, आई एम अ रिस्पोंडेंट इन दिस केस। आई हैव 3 ऑप्शंस। No one can stop me. I can support the judgment. अगर कोई समझता है मेरे इंटरेस्ट के खिलाफ है तो वो मेरी डिसीजन है। I can oppose the judgment and support the reviews. कि अच्छा हुआ जी आपने कर दिया, मेरे खिलाफ जजमेंट आप सेट असाइड करवाए, मेरी सीटें वापस आ जाए, यानी मेरे प्रॉक्सी बन गए। या thirdly, I can be indifferent as a respondent. So my first answer is, I have a right to support the judgment, the majority. My second answer is that your leadership will see that the judgment had declared that all these independents are now to be categorized as PTI. The election commission for over a year. थोड़ा सा करेक्शन करिए, या वो स्पेसिफिक पोर्शन आप बता दें। उन्होंने पीटीआई का डिक्लेयर नहीं किया उनको। उन्होंने कहा कि दे आर ओपन, दे मे ज्वाइन एनी पॉलिटिकल पार्टी। आपको तो कहा था ना सर, आपको कहा था जिस तरह आपने कहा था। मैं उनकी बात कर रहा हूँ जिन्होंने अपने आप को इंडिपेंडेंट जाहिर किया, जो 41 के करीब है। जी जी। उनके बारे में मेजोरिटी जजमेंट ने ये कहा दिया था कि दे आर, उन्होंने ये डिक्लेयर नहीं किया कि दे बिलोंग टू, उन्होंने ऑप्शन दिया था। सही, वो किसी भी पार्टी में जा सकते। बिल्कुल सही। और उन सब ने फिर आफ्टर द जजमेंट दे सबमिटेड डिक्लेरेशंस दैट दे वांट टू जॉइन पीटीआई। सो वो इलेक्शन कमीशन ने नेली ईयर जजमेंट इंप्लीमेंट नहीं की। सिर्फ मेरे ख्याल में 39 को जो उन्होंने अपनी रिव्यू में एडमिट किया है उसको कैटेगराइज किया उन्होंने पीटीआई। ठीक है ना। सो द रेस्ट ऑफ द मेंबर्स, योर लीडरशिप स्टिल रिमेन माय मेंबर्स। वो मुझसे ये डिमांड करते हैं कि जी जजमेंट इंप्लीमेंट करें। आई रिप्रेजेंट देम, आई रिप्रेजेंट द मेंबर्स ऑफ एसआईसी बिकॉज द इलेक्शन कमीशन इज नॉट इंप्लीमेंटेड द जजमेंट। कैसे रहे मेंबर्स? जी आपसे डिटैच नहीं हुए? उन्होंने नहीं विद इन 15 डेज ऑप्शन नहीं इस्तेमाल किया? इलेक्शन कमीशन ने वो इम्प्लीमेंट ही नहीं किया। बट दे हैव 3 डेज नहीं, लेकिन इम्प्लीमेंट नहीं किया। जब तक वो एक्सेप्ट नहीं होगा दे कंटिन्यू टू रिमेन। देखें, आफ्टर द जजमेंट ऑफ 8 members majority judgment, in compliance of that judgment, whether PTI has submitted some affidavits and declarations. Yes, they have. And the members, independent members who were treated independent by the 8 members majority judgment, whether they have submitted any affidavit or declaration. They have. And what they have mentioned in their declaration that they are going to join PTI. जी। ठीक है ना, यही बात है ना। जी। तो the question is that if they have already submitted their affidavits or declaration to the ECP that they are now going to join the PTI, then what locus standi of the SIC remains here? Because your own members who earlier joined to you resile from your membership and they have submitted their declaration because and their declarations have not been accepted. It may not be, but जब तक accept नहीं होंगे on the website. No, but where you have derived this legal interpretation that unless these are accepted, still under the National Assembly as well as the Provincial Assembly. Their status is now as independent, not as a member of the SIC. They are, the Election Commission recognizes them as SIC members. No, this court declared them independent. The 8 members. Sir, वो implement ही नहीं की, वो implement different story whether it has been implemented or not, but this court has said that they are the independent candidates and they may file their application, declaration, affidavit, whatever it may be before the ECP, and ECP will consider their applications. If this is the point only that we are urging before us, that since the order was not implemented, they have come back to you again. No, this is not the case. The point. Yes.
virtually what I understand. No, this is not the point. My first fundamental point is the objection of locus standi doesn't apply to respondents. No. It applies to petitioners. It applies to applicants. How can I need the justification on this point only. When their self applied that they are now going to join PTI, then obviously their connection, their privy to you was ended at that time. It is terminated. Whatever the relationship between you and them was terminated. Let me for the time being accept what your lordship is saying. I am a respondent. You may. लेकिन facts तो ठीक आने. ये जो बात है ना सिर्फ आपकी इस हद तक I'm simply asking you कि जो आपका ये argument है ना कि since it has not been implemented, therefore they were reverted back to me. I suspend that argument for the time being. Yes, I cannot digest this argument. So digest नहीं कर, मैंने suspend कर दिया. Okay, thank you very much for that. Siddiqui, perhaps you would also like to embark upon this point that whether there was some understanding between SIC and PTI, and if it was, there was some, how does it bind the court, and what is the implications? Because time and again the certain understanding keep on coming up before the nation. Sometimes they say they are my candidate, sometimes they are not my candidate. What was the understanding between the SIC and the PTI? मैं जब merits पे आऊँगा सर तो मैं ये specific question address करूँगा. मैं जरा सा maintainability पे कुछ points करूँगा. Maintainability against the review. So you agree that they are independent presently. They are presently independent. Now the question arises that any one of them has come forward before this court. मैंने कहा मैं suspend करता हूँ उस पे अपनी argument. मैं कुछ और बात करूँ. Whether anyone amongst them has come forward? अभी आपके सामने नहीं है as an independent candidate. But I'll come to this point later. But let me first complete.